Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta bin cu e segunda tanda di cu cu entrevista cu nos tin cu e presidente di Arubaanse Voetbalbond, señor Richard Dijkhoff, cu kende nos ta pasando riba henter loke ta pasando den nos mundo di futbol den momento aki. Nos ta bai cu un Time Out cortico asina cu nos bin bek nos ta combersando cu ingeniero Richard Dijkhoff. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku ingeniero Richard Dijkhoff, presidente di Arubaanse Voetbalbond. Richard, mi ta imagina mi ku tin preshon djafó. Ora mi papia djafó mi ta papia internashonal, no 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 pafó di bo kas di bo kura internashonalmente pasobra ku nos tin un bon relashon ku FIFA, nos tin un bon relashon ku KNVB, nos tin un bon relashon ku Concacaf den momento aki. Kiko por ta konsekuensia si e situashon aki mester bisa karamba, bam, el a rementá? Wak, Claret, en todo caso, danki pa e espacio un biaha mas den bo programa. Mi ta kere cu locual nos mester haci ta para ketu un rato na kico ta e consecuencia di locual ta pasa na Aruba. Si nos ta kere cu locual ta pasando na Aruba awor aki nan ta keda na Aruba, nos ta gran ekiboca pasobra wak, tur cos, tur caminda awor aki cu tur locual cu tin, Facebook, tur e social medianan cu tin, tur hende ta na altura kico ta going on. E consecuencianan mi ta kere cu lo ta devastador den e sentido cu Ora bo, no, na momento ku algu asina aki pasa den bo pais, e notisianan ta yega tur kaminda. Anto esei mes ta hasi ku hendenan, dus e e konfederashonnan aki ta bai wak bo ku un vergrootglas pa motibu nan ta bisa, ey, kiko ta pasando e bandanan? Anto ban bisa tur e palabrashonnan ku tin, tur e e proyektonan ku nos tin den pipeline, ku ta kosnan ku nos tin ku bai ehekutá, ban bisa den e luna nos dilanti, pasobra Despues di a traha dos aña asina duro pa nos por concretisa e un ke otro, Claret, algo hopi importante ke tiki hendenan ku nos tin, pasobra manera mi por menciona, Claret, di nuebe hende den bestuur, mi tin tres miembro ku no ta haci nada. Tin un di nan ku te hasta e tin seis luna sin yega AVB. Ke men djis por duna bo un un idea, un impresion ta ku kendenan nos ta haciendo Pero bo mag bo mag sa ku hende si directiva? Bo no tin bo no tin e poder? Bo no tin e poder ey den e sentido ku. Ban bisa ku bo ta djis kohe sakele, pasobra na momento ku bo touch un hende, anto e ora ei bo ta haya bo ku tipo di problema. Pero, manera mi ta bisa, asta den e reunion generalnan, e ultimo dosnan, tresnan ku nos tabata tin, sierto miembronan a wòrdu kuestioná. Pero ya, ta keda na kompetensia di sala e momento ei pa nan tuma reakshon. Pero Sí, pero, pero, mi ke bin bèk riba, mi ta kontento lokual bo bisa mi di e un hende ku no ta funshoná. Segun mi tin sierto organisashonnan, Si bo kere un par di reunion sin bai, sin duna motibo, automaticamente bo ta out. Wak, nos por, no, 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 nos por bai den esei pa motibo ku e ta duna, duna un motibo pakiko no por bin, pero e straño Ah, ta, ok, ok, ok. e E ora ya straño, bo bak, ya, bo no, comprende? no, bo Dus, bak, no, no. pero e straño ta ku bo ta keda seis luna sin presenta na ningun aktividat di AVB, na ningun reunion di AVB, den ni reunion general, ni reunion di bestuur, Pero awor ki si, den tur e situacion cu bo ta den awor ki si, bo ta sali bay dilanti, bo ta manda email, bo ta manda correspondencia cu tur club, bo ta sinta papia cu tur hende, anto sin cu bo tin e conocimento di kico ta pasa. Wak, mi ke ta contento nos papia di e punto akinan. A bira tempo cu na e momento bo postula bo mes como candidato pa cualkier federacion, papia di futbol, cualkier federacion deportivo, E oloshi ku bo tin den bo kurason tin ku bòlter. Bo no ta bo klup mas, bo no ta bo organisashon mas, bo ta representando e deporte. I representando e deporte ta nifiká ku bo tin bo ta mas haltu ku tur loke ta pasando ei bonan. Mi ta kere ku esei tambe ta un bon punto ku nos mester, e ta no ta fásil, e no ta fásil, no sa esei, e ta un desaroyo. Claret, wak, pakiko mi ta menshon'é pasobra e ta importante. Manera awor kende bo ta bo ta skucha yen di spekulashonnan efo. Mi ta bisa lamentablemente pasobra juist bo ta bo ta atacha nomber di juist esnan ku si ta aporta paso Claret si mi bisa bo ku por ehempel pa dia mi ta dedica cuatro pa seis ora na Arubaanse Voetbal Bond ta tiki pero e no ta seis ora ei so kòrda bon bo tin sacrifica bo señora bo yiunan bo famia bo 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 oranan liber di bo mes ku bo dedica na bo mes ke men ta ful un sacrificio grandisimo ku bo ta hasi efo bo ta hasi pa bo por contribui. Wak, mi ta bisa naturalmente, na momento ku bo ta traha, Bo no ta perfecto, tin cosnan cu por drecha. Claro, Pero hende ami, no sta. ami lo prefera pa un hende acerca mi, bisa mi, bo sa kico, Richard, tal cos por ta mi no ta di acuerdo cune. Anto bin nos ta sinta papia, anto nos ta wak caminda nos por drecha. Bin cu solucion pa mi. Pero no bin cu instigacion, no bin cu redashi, no bin cu cu cosnan cu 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 bo sa cu no ta asina, pero ta djis pa bo crea. Wak, ami ta bolbe papia atrobe, Claret. Mi ta bisa, mi ta hopi orguyoso di mi di mi bestuur, sigur, pasobra cada ken cu locual cu nan tin, nan ta duna e aporte y esey ta locual nos tin cu mira. Televidente, laga nos bai pa time out cortico asina que nos bin bek nos ta conversando mas cu Richard, ingeniero Richard Dijkhoff, presidente di Arubaanse Voetbalbond. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu presidente di Arubaanse Voetbalbond, ingeniero Richard Dijkhoff. Richard, e ta dificil mirando cu nos ta un comunidad chikito tambe. Tur hende conoce otro den e caso kinan. Y dado momento pa bo por saca E paisnan grandi pasa den mes problema loke Aruba ta pasando hoy. Correcto. Problema masha masha grandi mes. Mi ta acorda tempo na Hulanda, si bo ta hunga pa Ajax cu Feyenoord, lubida bo seleccion, brother. Ajax Feyenoord ta prome, dje seleccion ta conta. Awor aki no. Cosa cambia, cosa bolbe completamente. Bo ta comprende? Un cos dal na mi cabeza awor, ora bo papia di cu FIFA y Concacaf ta na altura di loke ta pasando. E situacion den FIFA por tin efecto riba nos? No, mi no ta kere. Nos ta, nos ta hopi leu di lokual ku ta pasando. Si nos wak bon, e tin djaber ku ban bisa nan bai bèk binti aña pasá. Ke men Binti aña nan sí, konta nan? ful un periodo nan ta biniendo bien ariba, pa motibu ku ta tin hopi spekulashon. Lokual mi ta bisa ta, manera por ehèmpel, nan ta, nan a kritiká e presidente aktual ku ta Sepp Blatter, pero te awor ki Tin prueba, ni nada. No tin nada. Wak, ami ta bisa, tanten ku no tin prueba, tanten ku nan no pone kosnan manera ku nan ta, mi ta bisa ya, bo no por, bo no por husga un hende a base di spekulashon. Wak, ami ta bisa ta asina ku nos mester traha. Na Aruba nos ta biba den un komunidat chikito, nos tur konosé otro, anto mi ta bisa ku pasikiko ku nos tin ku bai den tur e direkshon aki. FIFA ta na altura di lokual ku ta pasando na Aruba, Concacaf ta na altura i KNVB ta na altura. Lokual ku nos mester ta konsiente ta, ami lo, ami lo haya hopi lamentabel ku si algu ban bisa pasa ku ta hiba nos bèk dies aña pasá. Pasobra no lubidá, nos ta traha hopi duro pa nos por habri e portanan. Wak, e ta un proseso ku a inisiá dor di e presidente anterior, pa misa ku richting KNVB. Nos a yega na un un ariba un stage awor ki hopi hopi leu, kaminda ku te asta Kòrsou ta reklamando awor aki bisando ku dikon Aruba ta haña asina hopi atenshon, asina hopi ayudo den diferente forma ku anan no ta risibí. Pero esei tin di haber ku e e relashon ku nos ku nos a traha riba dje, korekto. I esei a inisiá ku e presidente anterior, ku ta Rufo Kelly den e kaso aki, anto e ora lokual ku amo hasi ta djis kontinuá ku e bon ku e bon trabou, ku e lasonan ku nos ta tin. Naturalmente por ta aki haya diferensia, pero Claret algu importante ku ta sosodiendo awor aki, nos ta implementando kambionan. Kambio ta bin ku resistensia. Anto esei ta lokual ku ta pasando awor akinan. Hopi hende ta resistí e kambionan pasobra unu, nan no sa kiko e kambionan ta, pasobra nan nunka nan no t'ei. I di dos, ora ku nan nota kiko ta e kambionan, e ta e kambionan eigenlijk ta bai afektá nos tur na un sierto momento. Pero e ta afektá nos tur na bienestar di futbòl. Esei mester bai dilanti. I no, ami no ta mira personanan individual, ami ta wak e futbòl. P'esei mi ta bisa, mi ta mi ta para tras di lokual ku mi ta hasiendo, pasobra niun hende no por bin bisa mi, Claret, ku mi a hasi malo, ku mi a hasi fraude, ku mi a hasi. Pero e ta easy pa bisa ku Richard no ta sirbi, Richard no ta, e ta easy toch? E ta simpel, e ta hopi simpel. Cultura, cultura. Pero besei mi ta bisa Claret, wèl, lokual nos ta hasi, mi ta kere den dje, nos ta hasié ku un un ekis kantidat di hende, manera pesei mi a menshoná den mi den mi programa anterior, wèl, mi ta gradesido na e tim ku a traha duru pa nos a yena un stadion, e ta un tim, dus no ta un hende so, e ta un tim ku a traha. Ke men kada un ku nan tarea. Manera mi a bisa, den e team ei, a ta asina nos tin ku funshoná. I ta esei ta intenshon tambe, e kambionan ku ta bai bin, ta kambionan ku nos ta bisa, nos ta bai dilanti, nos ta bai dal stapnan dilanti. Naturalmente, e no ta bai uno, dos, tres, pero mi ta bisa ku si nos mester mira djawokinan padilanti kiko tin den pipeline, mi ta bisa ta stapnan so grandi so nos ta bai keda dal, e riba tur tereno. Anto e ora mi ta bisa, e kambionan ei, pero kambionan, Claret, ku ta bini. Struktura? Vanuit, dus nan ta bin dor di FIFA. Por ehempel, mi ta bisa nos ta tene algo ku, por ehempel, e funshon di un sekretaris general. Kòrda bon, no ta Richard ta disidí esei, no. Ta FIFA ta pone esei pa bo, e ta hinká den su statuut, anto e ta obligá bo. Si abo no hasié, ta bo eskohensia, pero e kranchi di plaka ta dal sera, anto no tin nada. Ke men ta bo eskohensia. Si nos mira e teknisch direkteur, nan ta bisa bo, federashon, esaki ta un regla e ta, e ta hinká den bo statuut, bo tin ku hasié. Kon bo ta bin hasié? Abo bin figure it out. Anto anos ta bai ehekutando eseinan pa motibu ku ta nan ta bin di ariba. Awor p'esei mi ta bisa, Por ehèmpel, tur e kambionan ku nos ta bin ta kambionan ku nos ta hayando for di FIFA, KNVB i Concacaf den e kaso aki. Televidente, nos di Time Out, nos ta sumamente kontento di por a haya e presidente di Arubaanse Voetbalbond pasobra ku e manera ku e papia ku kurason habrí ku nos. Pasobra nos a puntra e hopi kos, kos ku nos no ta bai papia on the air tampoko pasobra ku nos nos ke tene e nivel di programa kaminda ke mester ke mester keda. Nos no a kai den redashi, pasobra pero si nos ta cuestiona cierto cosnan y el a bin cu splicacionnan cu nos a haya hopi aceptabel, as a matter of fact. Tur cambio ta trece resistencia y na e momentonan aki nos no, sea bo ta pro of bo ta contra di e situacion cu ta pasando awor aki nana, nos no por tapa nos cara, tapa nos wowo y bisa cu no tin un desaroyo positivo den nos futbol. E tey. E fórmula ku a ser usá kisas lo por hasié otro manera, pero el a wòrdu hasí. Tabatin e kurashi di hasiel i awe Aruba ta den 125 nan mihó di paisnan di futbòl di mundu. Pasobra ku dado momento seis di maneranan ke disidí e direkshon i nos ke sigui i mira awor akinan. Palabra, palabra ta nos mundu, ta na nos mundu di futbòl. Si nos kier baha e dies hugador di Hulanda na e Rubiano pa nan no bini, percura pa nos den nos futbol, den nos cura, nos tin e nivel di futbol mas alto cu di nan. Pasobra e ora ei unda Hulanda so nos ta bay, tur caminda di mundo, pasobra nos a prepara nos atletanan manera cu nos mester haciendo. Hermano, hopi suerte.